Ekipa maskulinu Timor-Leste lakon iha semifinál finál, hasoru ekipa Cabo Verde, iha kompetisaun Jogu Desportivu 2025, iha modalidade voleibol praia. Kuarta-feira ne'e, atleta timoroan na'in-rua, Felisberto Faria ho númeru kamizola 1, no Noé Sequeira ho númeru kamizola 2, hasoru Denzel Ramos ho númeru kamizola 1, no Micael ho númeru kamizola 2, husi ekipa maskulinu Cabo Verde. Iha set dahuluk, ekipa Cabo Verde manán ho pontu 24, enkuantu Timor-Leste hetan de'it pontu 22, nune'e mós iha set daruak, ekipa Timor-Leste kontinua halo esforsu maka'as, nune'e set daruak ne'e, Timor-Leste manán ho pontu 21, no Cabo Verde 19. Maibé jogu kontinua, to'o iha set datoluk, ekipa Cabo Verde la fó tempu ba Timor-Leste hodi aumenta pontu, nune'e to'o jogu ne'e termina, ekipa Cabo Verde konsege rekolla pontu 15, no Timor-Leste pontu 5 de'it. Hafoin termina jogu, atleta Cabo Verde Denzel Ramos espresa sentimentu kontente, tanba manán iha semifinál ne'e, no hakat ba finál iha kompetisaun ne'e. No nia promete, iha jogu tuirmai, ekipa sei prepara an di'ak liután, hodi sira bele manán iha finál jogu refere. Tínhamos esperança, sim, porque tivemos uma boa preparação para termos esse resultado. Então tínhamos boa esperança para tirar essa vitória. Temos esperança de ganhar a final, mas vai ser um, não sabemos qual é o adversário, mas os dois são difíceis, mas esperamos que vamos ganhar. Não sabemos, mas pode ser o mesmo que ganhamos o jogo. Recente ganhamos o jogo 3-0. Enkuantu atleta timoroan Felisberto Faria sente triste no hamonu matan-ween, tanba lakon no la konsege hakat ba finál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.